Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi ar ôl y clo byr oedd wrth gwrs yn cynnwys 3 Sul. A mae'n hyfryd cael rhai sydd ddim wedi gallu bod hefo ni ers mis Mawrth dwytha. Pwy feddylia mis Mawrth na fydda ni'n gweld yn gilydd yn gorfforol. Ond croeso mawr, mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Mae'r ffinia wedi agor eto yng Nghymru. A da ni'n cael croesi ffinia ar hyn o bryd. Croeso hefyd i addolwyr sydd ar ffrwd byw Ebeneser ar dudalen Facebook. Rhai yn methu dod i'r gwasanaeth heddiw yma oherwydd i bod nhw yn ynysu i hunan. Ond da ni'n croesawu chi gyd ac yn gobeithio byddwch chi yn cael bendith. Ac yn ystod yr Oedfa, ar ddiwedd yr Oedfa, mi fyddwn ni yn cymuno. Da ni ddim yn dosbarthu bara a gwin. Os oes gynddoch chi fara a gwin yma neu gartre, mae yna gyfle i chi ddefnyddio rheini, neu ceiwch eich llygyd a cofiwch am y arwydd o cad y cymyn. A pam fod Iesu wedi rhoi y sacrament yma i ni gofio amdano fo, am ei farwolaeth aberthol drostan ni, ac am gariad Duw yn ei anwyl fab. Dowch i ni gydweddio. Arglwydd, mae'n hyfryd cael dod at yn gilydd unwaith eto yma i Nghanolfan yr Eglwys Newydd. Fod yr amgylchiadau yn chwythig ac yn rhwystredig ac yn anodd, da ni'n gwybod y fod ti gyda ni drwy yr ysbryd glân. Nid oes unrhyw sefyllfa yn rhy anodd nad wyt ti yn gallu presenoli dy hun. Pe cyweiriaf fy ngwely yn Sheol yr wyt ti yna. Ac yma, y bore yma yn yr addoliad, da ni'n gwybod fod presenoldeb dysbryd i yn ymsymud ac yn gweithio yn plith. Fe wyddiwn dros yr Eglwysi Cristnogol ar hyd a lled Cymru sydd yn addoli heddiw yng nghanol y Covid-19, gan ddymuno dy fendith a dy ffydd a dy nerth i bawb ohonyn nhw, fel yn bod ni gyda'n gilydd yn tystio i dy gariad yn yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd atom ni o greuwr pob goleuni, trod i ein nos yn ddydd, par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwi, dan lewyrch gras a ffydd. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Da ni am rando ar emyn, a ddwynaf frenin ydy'r ddau air cyntaf. A mi fydd y geiriau yn ymddangos ar y sgrin, a canwch yn dawel yn eich calon.
Ffrindiau annwyl, gadewch i ni garu'n gilydd, am fod cariad yn dod oddi wrth Duw. Mae pawb sy'n caru fel hyn wedi enni'n blentyn i Dduw ac yn nabod Duw. Os ydy'r cariad hwn ddim gan rhywun, dydy'r person hwnnw ddim yn nabod Duw chwaith, a mae cariad ydy Duw. Dyma sut wnaeth Duw ddangos ei gariad ato ni, anfonodd ei unig fab i'r byd, mwyn i ni gael byw drwyddo. Dyma beth ydy cariad. Dim y ffaith ein bod ni'n caru Duw, ond y ffaith oedd fod wedi caru ni ac anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud yn iawn am ein pechodau ni. Ffrindiau annwyl, os ydy Duw wedi caru ni gymaint â hyn, dylen ni hefyd garu'n gilydd. Does neb erioed wedi gweld Duw, ond os ydyn ni'n caru'n gilydd, mae Duw yn byw yno ni ac mae'r ei gariad ef yn dod yn real yn ein bywydau ni. Dyn ni'n gwybod ein bod yn byw ynddo fe, a bod ei fywyd yno ni, am ei fod yn rhoi ei ysbryd i ni. A dyn ni wedi gweld ac yn gallu tystio fod y tad wedi anfon ei fab i achub y byd. Os ydy rhywun yn cydnabod mae Iesu ydy mab Duw, mae Duw yn byw ynddo nhw a hwythau yn nhw. Dyn ni'n gwybod faint mae Duw yn ein caru ni, a dyn ni'n dibynnu'n llwyr ar y cariad hwnnw. Cariad ydy Duw. Mae rai sy'n byw yn y cariad yma yn byw yn nhw, a mae Duw yn byw ynddo nhw. Am bod cariad yn byth real yn ein plith ni, dyn ni'n gallu bod yn gwbl hyderus ar y diwrnod pan fydd Duw yn barnu. Dyn ni'n byw yn y byd yma fel gwnaeth Iesu Grist fyw. Does dim ofyn yn agos at y cariad yma, achos mae cariad perffaith yn cael gwared y gofyn yn llwyr. Os ydyn ni'n ofnus, mae'n dangos ein bod ni'n disgwyl cael ein cosbi, a'n bod ni ddim wedi cael ein meddiannu'n llwyr gan gariad Duw. Dyn ni'n caru'n gilydd am ei fod wedi caru ni'n gyntaf. Pwy bynnag sy'n deud ei fod yn caru Duw, ac eto ar yr un pryd yn cysau brawd neu chwaer, mae'n dweud celwydd. Os ydy rhywun ddim yn gallu caru Cristtian arall mae'n ei weld, sut mae e'n gallu caru'r Duw dydy erioed wedi weld? Dyma'r gorchymyn mae Duw wedi roi i ni. Rhaid i'r sawl sydd yn ei garu ei gyd Gristion hefyd. Saith i adnod 21. Mi ddown ni at y cariad rhyfeddol yma yn y munud ag edrych ar adnod o'r darn darllenwi. Diolch i Branwen am y darlleniad. Da ni am weddio hefo'n gilydd rwan, felly dywch i ni lonyddu eto ym mhresenoldeb Duw. Dwi'n siŵr fod na wedi ar eich calon chi fel teuluodd ac unigolion. Pobl sydd yn meddyliau ni, ffrindiau sydd yn mynd trwy gyfnod anodd, sefyllfa da ni'n gorfod i gwynebu ac yn ansicr. Cyflwynwch y bobl, y sefyllfaoedd, eich hunan i Dduw mewn gweddi fach dawel. Mor hyfryd arglwydd ydy cael dod at yn gilydd fel hyn ar fore dydd Sul. Yn bobl Iesu Grist i ddweud wrtha ti yn bod ni yn dygaru di o waelod yn calonna. I ddweud y fod ti yn Dduw bendigedig sydd yn sylfaen ni'n bodolaeth. I ddweud y fod ti yn odidog ac yn berffaith. A fod meddwl amdana ti fel Duw sydd o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, ond eto'n Dduw sydd gyda ni yn awr yn tawelu a lloni yn calonna, a llenwi yn heneidia gyda mawl tuag ata ti. Da ni wedi cael yn creu hyn, wedi cael yn creu geni ti i dy addoli, i dy garu di ac i garu yn gilydd, ac i wasanaethu dy deyrnas. Tir dy bora yma yng ngrym yr ysbryd glân i roi dyfa hon ac i'n calonnau ni fel yn bod ni'n gweld dy berson di yn glir yn yr arglwydd
Iesu Grist. Fel yn bod ni'n cael yn gwefreiddio gan dy ras a gan dy gariad yn ddoef. Helpa ni felly daddoli di yn ddilys nid oherwydd defod ac oherwydd arferiad, ond oherwydd fod na fawl a diolchgarwch a gwerthfawrogiad yn cronni yn calonna ni ac yn gorlifo pan da ni'n dod at yn gilydd. A fwy na frenin nef, ti yw ein Duw, a derbyn yn awr addoliad dy bobl. Diolch am Iesu. Diolch am ei fywyd ac am y ffordd yr wyt ti wedi dod i'n byd gan ddatguddio dy deyrnas ynddo fo. Diolch am ei wersi ac am ei ddamhegion ac am ei wirthia. Diolch am y groes ac am ei farwolaeth. Diolch am yr atgyfodiad sydd yn dod â buddugoliaeth dros angau a dros y bedd, am bod ni trwyddo ef yn deulu buddugoliaeth yn Eglwys Iesu Grist. Bore yma, da ni am weddio dros bobl ac amgylchiadau. Da ni'n meddwl am glodion y byd yn y cyfnod anodd yma. Y bobl sydd yn dioddef pam nad oes na haint, oherwydd nad oes ganddyn nhw fwyd, na dillad, na chartref, a da ni'n gweddio arglwydd y byddi di'n eu cynnal nhw ac y byddi di yn bendithio mudiadau dyngarol hynny sydd yn eu helpu nhw. Da ni'n gweddio dros gymorth Cristnogol a theafynd a bob math o fudiadau sydd yn dy wasanaethu di ac yn rhannu adnoddau gyda'r clodion hyn. Da ni'n gweddio dros effaith Covid-19 ar y byd, ar y cenhedloedd, arna ni yma yng ngwledydd Prydain ac yma yng Nghymru. Cliw yn gweddi dros yr rhai hynny sydd yn sâl ac yn dioddef yn ofnadwy. Dros y gweithwyr sydd yn gwneud gwaith mawr yn yr awdurdodau iechyd. Gweddion dros yr rhai hynny sydd wedi colli gwaith ac sy'n teimlo yn anobeithiol ar hyn o bryd a fod na fygythiadau i'w bywoliaeth. Ac fe weddion y byddi di yn dy gariad yn peri ni fod yn hael ac yn gariadus ac yn help i bobl sydd o'n cwmpas ni. Da ni'n gweddio dros y galarus sydd wedi colli anwyliaid hefo Covid ac hefyd yn gyffredinol. Ac fe gyflwynwn Elisabeth un o'n haelodau ni yn ei galar ac yn ei phrofedigaeth o golli Alun. Bydd yn agos ati yn ystod y dyddiau hyn. Rhon erth i ddeallu ymdopi gyda'r newid mawr sydd yn ei bywyd. A da ni'n gweddio bydd golini atgyfodiad yr arglwydd Iesu yn llewyrchu ar ei llwybrau. Da ni'n meddwl am blant, ac am bobl ifanc, ac am fyfyrwyr, ac am oedolion ifanc yn y cyfnod yma, lle mae'r haint wedi effeithio gymaint ar rhythm ei bywyd, ar yr hyn maen nhw yn cael ac yn gallu i wneud, ar ei haddysg, ar ei sefyllfa teuluol, ac yn gwybod fod yna lawer yn cael anhawster i ymdopi yn y dyddiau yma. Arglwydd bydd yn agos at y plant ar ieuenctid a'r oedolion ifanc, goleuau llwybra, dod o nerth iddyn nhw pan maen nhw'n teimlo'n wan. A da ni'n gweddio bydd yr brechiad maen nhw wedi i ddatblygu o fis nesaf yn gallu cael ei rannu fel yn bod ni'n concro y salwch difrifol hwn. Clyw yn gweddi dros arweinyddion cenhedloedd y byd yn y penderfyniadau anodd maen nhw'n gorfod i wneud. Dyrodd o'i thineb iddyn nhw yn ôl yr angen, fel i bod nhw nid yn gweithredu yn ôl i mympwy i hunan, ond yn ôl y doethineb cyffredinol wyt ti'n rhoi iddyn nhw. Clyw yn gweddi, yn enw Iesu Grist, yr hwnna'n dysgodd i weddio gan ddweud, ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw. Da chi'n fod i ddeud, mae rhaid chi ddeud o'n dawel. Deled y deyrnas, gwneler y dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol
a maddau ni ein troseddau, fel yr ym ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn, a phaid am dwyn i brawf, ond gwared ni rhag drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Ni jyst yn chwerthu, mae arferiad mor gryd ydy. Ac yn naturiol oeddech chi'n derbyn y gwahoddiad i gyd adrodd. Ond diolch i chi am stopio. Dwi'n gobeithio fydd ddim rhaid i mi byth wneud hynny eto, oherwydd y bydd yr haint wedi mynd. A byddai'n cael deitha chi, gwyddwch y ddiwch gweddi'r arglwydd. Mi fydd hwnnw'n ddiwrnod braf ofnadwy. Rwan ta, dwi eisiau rhannu efo chi o'r gair. Ar ôl hyn, da ni'n mynd i wrando ar eiriau Mrs Owen, dyma gariad pwy a'i treitha. Cael cymyn hefo'n gilydd, ac yna yr gân ola yn myfyrio ar groes yr arglwydd Iesu Grist. Wrth i mi gychwyn, dwi eisiau sôn am ddyn o'r enw Azaria Shadrach. Dwi wedi darllen hanes Azaria Shadrach mwy nag unwaith. Oedd ganddo fo enw Iddewig, ond eto Cymro Cymraeg oedd o, wedi fagu yng Ngogledd Sir Benfro. A i chi gael y cyd-destun, dyddiad bywyd Azaria Shadrach oedd 1774 i 1844. Diwedd 19fed ganrif a dechrau y 14th ganrif ar 15. Ac efengylydd oedd Azaria. I waith o oedd plannu eglwysi newydd, lle nad oedd na eglwysi yn bodoli yng Nghymru. A fe weithiodd o ar draws o ogledd-ddwyrain Cymru, yna trwy Ddyffryn Conwy, sefydlu eglwysi newydd yn Llanrwst a Trefryw a Dolwydd Elan. A cerdded oedd o, gennyn nhw ddim ceffyla heb sôn am geir yn y dyddiau hynny. Ac oedd o'n cerdded o fan i fan ac yn pregethu'r newyddion da, yn galw pobl i gredu ac yn cychwyn eglwysi newydd. A dyma ryw ddyn milioner yn ei gyfnod, Thomas Jones o Gaer, yn clywed nad oedd gan Azaria Shadrach geffyl, ac felly dyma fo'n rhoi 10 pint i Azaria. Oedd yn ffortiwn i brynu ceffyl, a dwi'n siŵr bod wedi gallu prynu mwy na ceffyl hefo y 10 pint. Yna dyma fo'n symud i lawr i ardal Talybont, Bow Street. Dwi'n siŵr os oedd Bow Street yna bryd hynny, falle fo'r tren ddoth Bow Street, ac Aberystwyth. A fodd gweinidog cynta Seion, Baker Street, Aberystwyth, lle mae Gwilym yn cynnal gwasanaeth ar Zoom y bore yma. Ac oedd o'n plannu eglwysi. Oedd na dan yn ei galon o i rannu y newyddion da am Iesu Grist hefo pobl Cymru. A mae rhaid ni gofio, nid rhywbeth hawdd oedd o, oherwydd mi oedd y genhedlaeth yma'n cael ei erlyd gan bobl. Yn aml gan awdurdoda a sgwiriad a phobl o'r eglwys sefydledig. Oedden nhw'n cael ei herlyd yn eiriol. Mi oedd pobl yn ymosod arnyn nhw hefo cerrig a mwd a ffastynna. Oherwydd i bod nhw yn sefyll ar y strydoedd mewn pentrefi yn sôn am y newyddion da yn Iesu Grist. A dwi'n edmygu arweinyddion Cristnogol y cyfnod yma. Da ni sôn am bobl fel Williams o'r Wern yn y Gogledd wrth ymyl Wrecsam. Da ni sôn am Christmas Evans, ddoth o Sir Fôn i lawr yma i y Tabernacl a Caerffili hefyd. Pobl, oedd na rhywbeth tuff yn nhw, dwi'n meddwl. Oedd na rhywbeth cadarn, ffyddiog, llawn o gariad Duw. Oherwydd doedden nhw byth yn ymosod, doedden nhw byth yn defnyddio trais, ond yn cyhoeddi'r efengyl. A mae yna 2 emyn gan Azaria yn Caneuon Ffydd. Un yn 693 o Iesu hael cyfiawnder glân. Ac yna yr emyn dwi am gyfeirio ati hi. A'r brawddeg gyntaf ydi, os gofyn rhywun beth yw Duw. A mae yna stori tu ôl i'r emyn. Maen nhw'n dweud bod Azaria wedi mynd i Seiat yn Dôl y Bont, sy'n rhwng Talybont, Aberystwyth, Bow Street a'r Borth yn y triongl yna. Mae Dôl y Bont yn y canol.
Ac mi oedd yn y seiat, a dyma yna hen wr yn dod i'r seiat, oedd wedi bod yn sâl ers cyfnod. Ac oedd yr hen wr wedi cyfansoddi emyn. Ac os dwi'n cofio, un cwpled yn yr emyn oedd bellach gyfeillion call a ffôl, yr elor bren sy'n dod i'm nôl. Elor ydy bia, nid cwrw, ond bia, lle, da chi'n gweld nhw mewn eglwysi, fel stretcher pren, i gario unau corff, neu i gario arch i mewn ac allan o'r eglwys. Ac wrth i'r dyn adrodd yr emyn ma ynglyn â'r elor bren yn dod i nôl oherwydd bod o'n mynd i farw. Dyma Selir a Siadrach yn dweud, hold on, mae hyn mor ddiflas medda Saria. Wyt ti yn drist ac wyt ti yn ddigalon. Sa lot gwell sa'n ni'n sôn am gariad Duw a dathlu cariad Duw. A medda nhw, dwi'n credu'r peth, dyma Azaria yn cyfansoddi'r emyn yma yn y fan a'r lle. Ac yn yr un gwreiddiol, mae yna 8 pennill, 3 sydd yn caneuon ffydd. A mae o bob amser yn top 5 emyna fi. Mae o'n dod i'r brig. Mae o mor syml ac eto mae'n cyfleu gwirionedda. Mi ddyla ni medda Azaria wrth y dyn, gannu rhywbeth tebycach i hon heno yma. Os gofyn rhywun beth yw Duw, a tebwn ni mae cariad yw. Fe fflamiodd cariad 3 yn 1 yn rhyfedd at anheilwng ddyn. Nid dim rhinweddau ynom ni, na dim a wnaed ar galfar ifyr achos iddo garu dyn, fe'i carodd ei fwyn ei hun. Duw yn caru pobl ei fwyn ei hun. Fe'n carodd ac fe'n car o hyd. Ym mhob rhyw drallod yn y byd, a rhai a garodd ef unwaith, fe'i car i dragwyddoldeb maith. Dewch i ni gannu hon, medda Azaria, a dwi'n siŵr ar y noson honno yn dôl y bont fod na gannu o'i hochori ar eiria buddugoliaethus a hyfryd Azaria Siadrach. A mor addas ydy negas Azaria Siadrach i ni ynde, heddiw, yn yddi ar Covid, lle da ni ddim wedi gallu cyfarfod yn iawn ers mis Mawrth diwethaf. Da ni gallu mynd i swnio yn ddigalon. Da ni gallu mynd i swnio yn fflat ac yn brydd clwyfus. A mae Azaria Siadrach yn dweud, dewch, mae eisiau ni ddathlu yn ffydd, a mae angen i ni gyhoeddi cariad rhyfeddol Duw yn Iesu Grist. A dwi'n siŵr na un o'r pethau wedi ysbrydoli Azaria i sgwennu'r geiriau yma oedd y darlleniad nath Branwen. Cos mae'n adlewyrchiad yn y darlleniad, neu mae'n adlewyrchiad yn yr emyn o'r darlleniad yn Ioan 4. Darllenwch ar ôl mynd adra a meddyliwch am gariad Duw. Cariad yw Duw ydy un o'r adnodau sydd yn yr 4 bennod o Ioan. A dwi'n pwysleisio bob amser, nid deud mae y geiriau cariad yw Duw, fod Duw yn caru. Mae'n cynnwys hynny, ond mae'n fwy na hynny, yndi. Nid deud mae Ioan, mae Duw yn caru, ond mae'n deud cariad yw Duw. Cariad yw Duw. A mae hynny'n mynd yn ddyfnach yn dydy. Mae'n deud rhywbeth am natur a phersonoliaeth a rhinwedd sylfaenol Duw ei hun. Hynny yw un o nodweddion y cymeriad Duw ydy cariad. Ers tragwyddoldeb, hyd ragwyddoldeb a heddiw, Duw cariad yw. Mae o ei hun yn gariad. Drwy bob cyfnod o amser. Cyn y creu, yn y creu, trwy ddyddiau y Beibl, yn yr arglwydd Iesu Grist, y groes, yr atgyfodiad, hyd yr ail ddyfodiad a'r byd, a'r ddeiar, a'r nef newydd, mae Duw yn gariad.
Gai jyst datbacio fo'n fyr. Mae yna gymaint o bethau yn y paragraff yma. Mae'r ffaith, mae cariad i'w Duw yn golygu 4 peth. Dyma'r cyntaf. Mae'n golygu bod Duw yn caru ni. Mae Duw yn eich caru chi. Mae Duw yn dy garu di, doed a felo. Mae Duw yn caru y greadigaeth, mae Duw yn caru pobl yn y greadigaeth. Mae o'n caru bob cenedl a llwyth ac iaith yn ei chyfanrwydd. Ioan 36, canis felly y carodd Duw y byd, fel yr rhoddodd ei unig anedig fab. A mae'n bwysig deud hyn wrth bobl ynddo. Oherwydd mae yna lot o bobl sy'n meddwl bod yna neb yn ei caru nhw. Nad oes na neb yn malio dim am ei bodolaeth nhw, na'i dydd, na'i awr, nac unrhyw beth maen nhw'n wneud. A mae eisiau deud wrth bobl, da chi bod un o wirioneddau sylfaenol Cristnogaeth heddiw, di mae Duw yn eich caru chi. Beth bynnag ydych amgylchiadau, beth bynnag sydd wedi digwydd yn y gorffennol, beth bynnag da chi di wneud, mae Duw heddiw yn eich caru chi. Hynny yw, mae yna obaith i bawb beth bynnag ydy sefyllfaoedd oherwydd fod Duw yn ei caru nhw. A mae hwnna yn newyddion da yng nghanol yn tywyllwch ni. I ni sydd yma, i bobl fydd yn gwylio y ffrwd byw, beth bynnag ydych amgylchiad chi heddiw yma, da, drwg, anodd, rhwydd, bod chi mewn brwydr, cofiwch bod Duw yn eich caru chi. Yr ail beth mae hyn yn ei olygu, Duw, cariad Duw. Fod Duw wedi dangos ei gariad yn Iesu. Gwrandwch eto rei o geiriau 1 Ioan 4. Dyma sut wnaeth Duw ddangos ei gariad ato ni. Anfonodd ei unig fab i'r byd, mwyn i ni gael bywyd drwyddo. Dyma beth ydy cariad, dim y ffaith ein bod ni'n caru Duw, ond y ffaith ein bod ei fod wedi'n caru ni ac anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud iawn am ein pechodau. Mae Duw yn dangos ei gariad, yn gwneud ei gariad yn glir yn y person rhyfeddol yma, Iesu Grist, ei fab. Fe ddaeth Iesu oherwydd fod Duw yn caru ni. Fe ddaeth Iesu mwyn yn hachub ni. Fe ddaeth yr Iesu mwyn yn cymodi ni hefo Duw, dod â ni gysylltiad hefo Duw. Fe ddaeth Iesu gymryd yn pechoda ni arno fo ei hun ar y groes fel yn bod ni'n cael maddeuant. Fe ddaeth Iesu yn ei gariad i atgyfodi fel nad ydyn ni'n ofni marwolaeth a colledigaeth, ond fod ganddo ni fywyd tragwyddol oherwydd mae Duw cariad yw. Mae Duw mewn ffordd arbennig yn mynegu ei gariad yn Iesu Grist. Yn hyn y mae cariad. A dyma newyddion da i'w ddathlu yng nghanol yn sefyllfa ac yng nghanol y newyddion drwg da ni yn ei glywed. Yn drydydd, mae yn cariad ni yn dod o gariad Duw. Mae'n cariad ni yn deillio o gariad Duw ei hun. Nid yn cariad ni at Dduw ydy sylfaen y newyddion da Cristnogol, ond cariad Duw tuag ata ni. Mi oedd Azaria wedi ei gweld ti, a mae'r geiriau mor syml, ond eto maen nhw mor ddwfn ynddo. Nid dim rhinweddau ynom ni. Nid dim byd amdana ni sy'n achosi Duw yn caru ni. Os na rhywbeth yna ni i Dduw yn caru ni. Cos pobl anheiddiannol ydyn ni, nid dim rhinweddau ynom ni. Na dim, a wnaed ar galfari, fi achos i Dduw yn caru ni. Oherwydd mae o'n yn caru ni. A canlyniad cariad Duw ydy calfari. Canlyniad cariad Duw ydy calfari. Fe carodd ei fwyn ei hun. A'r rheswm yn bod ni'n gallu caru mewn gwirionedd ydy oherwydd fod Duw yn caru ni yn Iesu. A dyma newyddion da yng nghanol y newyddion drwg.
yn bod ni'n gallu caru yn gilydd, yn bod ni'n gallu caru cymdogion oherwydd fod Duw yn caru ni yn gyntaf. Wedyn yn ola ac i gloi. Da ni o ganlyniad i gariad Duw, i garu yn gilydd. Pwynt o'n i'n ei gyna oedd bod yn cariad ni yn dod o gariad Duw. Ond yn olaf, da ni o ganlyniad i gariad Duw, i garu'n gilydd. Felly o fewn i eglwys Gristnogol, peth ofnadwy ydy pan mae Cristnogion yn casau i gilydd. Mae'n anfeiblaidd, mae'n anysgrythurol. Di Cristnogion ddim i fod i casau i gilydd mewn unrhyw gyd-destun. Oherwydd mae cariad Duw yn galluogi ni ac yn ffynhonnell i ni garu yn gilydd. A mae hyn i fod yn amlwg o fewn yn heglwysi ni. Bod yna berthynas a gofal a chariad a chonsern arbennig rhyngo ni a'i gilydd. Pam? Oherwydd yn bod ni'n credu yn Iesu Grist. Ac oherwydd fod y cariad mae Duw wedi ddangos tuag ata ni, yn enyn cariad ynom ni at yn gilydd ac at bobl yn gyffredinol. Dyma'r gorchymyn mae o'n dweud ar ddiwedd penod 4. Dyma'r gorchymyn mae Duw wedi roi i ni. Rhaid i'r sawl sy'n ei garu ei gyd Gristnogion hefyd. Da ni fod i garu yn gilydd. A mae'n bosib gwneud hynny oherwydd cariad Duw yn Iesu. A dyma eto newyddion da yng nghanol y newyddion drwg. Os gofyn rhywun beth yw Duw, atebwn ni mae cariad yw. Mwyn i enw. Amen. Dewch i ni ganu, dewch i ni gwrando, dim canu fod yma, ar lafar, ar eiria hyfryd Mrs Owen a Hywel Davies yn canu. Dyma gariad pwy a'i treitha, anchwiliadwy ydywydd. Dyma gariad yw ddyfnderoedd, byth ni threiddian efo. Dyma gariad gwir fy henaid, yw holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad wna i'm ganu, anabythol wynfyd mawr. Ymlwchusaf yn ei glwyfau, ymgysgodaf dan ei groes, ymddigrifiaf yn ei gariad, cariad mwy na hwn nid oes. Cariad lletach yw na'r moroedd, uwch na'r nefoedd hefyd yw. Ymddiriedaf yn dragwyddol, yn anfeidro gariad yw. Yn ei gariad, ymlochusaf, yn ei gariad, ymgysgodaf, yn ei gariad, ymddigrifiad, yn ei gariad, ymddiriedaf. Cariad lletach yw na'r moroedd, uwch na'r nefoedd hefyd yw.
am ddiried a fy ndragwyddo yn anfeidro gariad cariad lletach yw na'r moroedd uwch na'r nefoedd hefyd yw am ddiried a fy ndragwyddo yn anfeidrol gariad yw. A geiria bendigedig Mrs Owen yn y fan yna am y cariad yma. A Hywel wedi cyfansoddi tôn a chyfeilio a'n arwain ni mewn addoliad i fyfyrio a'r gariad bendigedig Duw. Da ni ddatgan ac yn ei fyw. Da ni am gael cymyn hefo'n gilydd yn syml y bore yma. Os oes ganddoch chi ddarn o fara a diod neu gwyn, mae yna groeso i chi ymuno hefo ni. Os nad oes ganddoch chi, dychmygwch a gwrandwch ar arwydd o cad y cymyn wrth i ni wrando ar eiria yr arglwydd Iesu. Na i ddarllen y cyflwyniad y Paul i'r cymyn yn cyntaf Corinthiaid. Ac fel hyn yr ysgrifennodd Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddoddiolch fe'i torodd, a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yrfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. A da ni gwahodd bob un sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist i ymuno hefo ni yn y swper yma. Gawn ni gydweddio. Diolch i ti arglwydd am y sacrament hwn a'r ffaith fod Iesu Grist wedi gorchymyn i ni i'w bobl o ym mhob canrif ac ym mhob cyfnod i gymryd y bara a'r gwyn, i gofio amdano ef. Gofio'n arbennig am ei farwolaeth ar y groes dros yn pechoda ni. A dyna da ni am wneud yn ystod y munudau hyn. Syma o'r neilltu y pethau hynny sydd yn tynnu'n sylw ni. Da ni gweddio bydd yr ysbryd yn rhoi eglurder meddwl i ni wrth i ni feddwl am Iesu ac wrth i ni feddwl am ei aberth trosom ni ar ben Calfaria. Wrth ddod at y bwrdd, da ni yn cyffesu'n pechoda ger dy frondi. Yn sylweddoli eto na pobl amherffaith yda ni, sydd yn aml yn syrthio oddi ar dy lwybr ac oddi wrth dy fwriadau di. Da ni'n cyffesu arglwydd yn bod ni yn gallu deud geiriau sydd yn gas ac yn flin ac sydd yn brifo pobl eraill. Da ni'n cyffesu arglwydd fod yn meddyliau ni yn gallu crwydro i gyfeiriadau anaddas ac anghywir, a fod na ysbryd tywyllwch yn gallu yn meddiannu ni. Da ni'n cyffesu arglwydd yn bod ni yn syrthio i demtasiynau amrywiol yn y byd hwn, yn bod yn hunanol ac yn drachwantus ac yn groes i Iesu Grist ei hun. Da ni'n cyffesu arglwydd yn bod ni'n gallu gwneud gweithredoedd sydd yn anymunol. Yn bod ni, her yn bwriadau da, yn gallu bod yn gas ac yn filan ac yn hunanol ac yn fyfiol yn yn gweithredoedd. A da ni'n cyffesu hefyd arglwydd nad yda ni yn gwneud y gweithredoedd hynny o gariad a maddeuant a thrigaredd a heilioni, y dylia ni fod yn ei cyflawni o ddydd i ddydd.
Wyt ti'n gwybod am rhain i gyd yn well na neb wrth edrych arna ni. A da ni'n cyffesu yn drwg a'n crwydriadau ger dy fron di y nawr. Ac wrth wneud hynny Arglwydd, da ni'n pwyso ar abers dy anwyl fab a'r groesbren arw. Da ni'n sylweddoli yn dy gariad rhyfeddol i fod o wedi mynd i'r groes honno yn lle ac erin mwyn, a'i fod o wedi cymryd yn pechod arno ef ei hun, wedi derbyn y gosb yn lle ni, fel yn bod ni yn cael maddeuant llwyr gen i ti a thangnefedd tragwyddol. Diolch i ti am hynny. Diolch i ti am y groesbren, a diolch am yr arwydd o cad di-ddarfod sydd yn perthyn iddi. A diolch hefyd am yr atgyfodiad y trydydd dydd, sydd yn dweud fod gwaith yr arglwydd wedi bod yn ddigonol, ac nad gan farwolaeth a'r tywyllwch yma y gair terfynol, ond gyda sgariad di sydd yn orchfygol. Da ni diolch i ti, edrych arna ni drwy iawn yr arglwydd Iesu. A nawr, da ni'n cyflwyno y bara yma, i fod i'n ffydd ni yn gorff Iesu a dorwyd trosom. A'r gwyn hwn, i'n ffydd ni yn waed yr arglwydd Iesu a dywalldwyd erin mwyn. Gofynnwn hyn yn enw Iesu. Amen. Mae gennau ddarn bach o fara yn fama. Y bara hwn yw corff Crist a dorwyd trosoch. Cymerwch a bwytewch i gofio amdano. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Da ni am gloi y bore yma drwy wrando ar gan Meilir Geraint sydd yn arwain ni i fyfyrio ar y groes. Ysgol Sul, hanner awr wedyn ar 10, Angor am hanner awr wedi 4 yng Nghaffi Lyfkins yn Grangetown, a mi fydd Carys Mair yn siarad yn y fan honno. Sul nesa, mi fydd yr Oedfa am 3:00 os dyw a'i mynd, ac os bydd Llywodraeth Cymru'n caniatáu, yn yr Eglwys Fethodistaidd. Felly gobeithio y cawn ni eto gwrdd, ond pob bendith i chi yn ystod yr wythnos. Meilir Geraint. Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n gweld fy mhechodau i yn cael eu cario yn dy freichiau di. Dwi'n gweld yr hoelion trwy dy ddwylo athdraed, a dwi'n gweld cariad gras a maddeuant yn dy waed. Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n gweld dagrau'r tad wrth iddo wylio poen ei unig fab, wrth iddo farw dros bechodau'r byd,
yn rhoi ei fywyd I achub ein bywyd ni. Wrth I mi edrych ar y groes, dwi'n cofio perffeithrwydd Iesu, yn cofio oen Duw, yn cael ei aberthu, a thrwy ei farwolaeth, yn rhoi cyfle I fyw. Dyw diolch ddim yn ddigon, ond diolch Dduw. Maes parcio, dim cymdeithasu yma. Os da chi am siarad yn y maes parcio, cadwch 2 fetr ar wahân. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.